Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob, ntawm no kuv rov qab los tham ib zaj me lus neej neeg muab tuaj rau ntawm ib tug kwv Vam Tooj, nws muab nws zaj me kev chim los zaj me neej neeg tuaj rau kuv kom kuv muab tham rau plhuav saum huab saum cua rau peb mloog ua kev lom zem. Yog li no kuv yuav muab sawv cev tam li yog nws. Zaj me no muaj lub npe hais tias poj niam deev hluas txog kawg poj niam tseem laib rov qab los nyob hauv yus lub tsev, coj nws tus txiv los nyob yus lub tsev, chim siab tshaj plaws. Yog li no kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj paj vam xaj tseg na. Ntawm no kuv yog Vam Tooj, kuv nyob rau teb chaws Nplog. Kuv kuj yog ib tug neeg ua laj ua kam thiab, tiam sis kuv ua kam puv lawm ces kuv kuj los so noj nyiaj laus. Ces yog li no thaum kuv los so noj nyiaj laus lawm ces tus kuv poj niam no yog tus niam yau los yog kuv poj niam loj tuag lawm ces kuv tau yuav kuv poj niam no los nrog kuv nyob, ces thwm tau tias yog tus niam yau thib ob no na. Ces li no thaum kuv tseem hluas kuv tseem ua laj ua kam khov kho, ces nws kuj lias coj zoo rau kuv thiab. Tab sis lam caj li thaum kuv laus kiag es kuv los mus so noj nyiaj laus ntawd kiag lawm ces kuv poj niam cia li ntxeev siab rau kuv, ces cia li tham Hmoob rau ub rau no, teem Hmoob tuaj mus nrog nws pw rau txhua txhua lub tsev so. Ces yog li no thaum no kuv ntsuas kiag xav kuv poj niam ces coj txawv lawm lauj no ces kuv thiaj hais kuv cov kwv tij sawv daws kom pab soj ntsuam seb ua cas kuv poj niam ntu no pheej muaj hauj lwm tag npaum li, es pheej mus lawm tsheej hnub tsheej hmo, es nws hais tias yog nws mus ua lag ua luam no yog nws mus ua dab tsi tiag, kom kuv cov kwv tij sawv daws pab soj no na. Ces yog li no kuv cov kwv tij lawv thiaj li soj, ces muaj ib hnub ces thiaj mus ntes tau, thiaj mus ntes tau nrog ib tug hluas nraug Hmoob Nplog pw. Ces thaum no lawv thiaj hu rau kuv tias pom coj hluas nraug nkag rau hauv mab phav lawm, los yog nkag rau hauv tsev so lawm, seb yuav ua li cas no. Ces thaum no ces kuv thiaj li hais tias yog li ces los thauj kuv, peb ces ib ob tug zov tso los thauj kuv, peb mam mus saib no. Ces thaum no ces thiaj tso kiag ob tug zov rau tid saib tsam pliag no ho tawm khiav rau qhov twg. Ces thiaj tej los ces kuv thiaj tej caij kiag tsheb mus. Ces peb mus txog ntua na, ces peb nkag kiag rau hauv hoob. Ces peb thiaj mus hais nws hais tias kom mus qhib qhov rooj no nws tsis kam qhib. Ces li no kuv kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm thiab ces kuv thiaj mus hais kiag rau tus tub muab kab ces, kom nws muab ib tug kab ces rau kuv mus qhib, vim yog tias tam sim no kuv poj niam coj hluas nraug tuaj pw rau hauv lawv lub tsev so hauv lawm. Ces kom nws cia li muab xwb, yog nws tsis muab ces tej zaum nws tseem raug npau phoob thiab no. Ces yog li no nws thiaj li muab kiag tus kab ces rau kuv. Ces kuv thiaj mus qhib ces laib kiag ces ob tug tseem nyob rau hauv. Ces peb thiaj mus ntes kiag tau na, peb mus ntes kiag tau kuv poj niam thiab poj niam tus hluas nraug. Ces peb thiaj muab nkawd khi kiag, peb thiaj muab khoo kiag tawm los mus rau nraum no. Ces ob npaj no peb muab nws thauj kiag los mus rau pem hoob kas tam luaj kom lawv pab ceev tseg. Ces li no ces hoob kas tam luaj thiaj muab ceev tseg na, rau tias kuv los yog ib tug neeg, ib tug uas qub cub ceev xwm thiab. Ces yog li no lawv thiaj muab ceev tseg. Ces txog hnub mus hais, teem sib teem txog hnub mus hais ntawd ces peb thiaj mus sib hais. Ces ob npaj no ces kuv poj niam thiab tus hluas nraug ntawd kam los kho kuv. Ces npaj no ces thiaj muab laij tawm na, lawv thiaj li muab nyiaj los kho kuv tag ces npaj no poj niam ces tsis yuav lawm, muab laij tawm. Ces ob npaj no lauj, muab poj niam laij tawm ces poj niam tsis txaus siab ces poj niam rov qab ua ntawv foob dua, rov qab ua ntawv foob kuv. Ces mus sib hais ces sib hais sib hais sib hais sib hais ces kuj yog tias poj niam yeej tsis yeej kuv thiab. Ces yog li no wb muaj ob peb tug tub peb tug ntxhais thiab. Ces yog li ntawd ces kuv poj niam no thiaj li hais tias yog tsis kam los kav liam, tsis kam lub tsev rau nws los kav liam, kom muab lub tsev thiab lub tsheb rau nws no yom. Ces kuv tias tsis muab li, vim yog nws ua txhaum lawm ces kuv yeej tsis muab li no. Ces yog li no ces kuv thiaj li ua siab tiav tim siab tsis muab lub tsheb thiab lub tsev rau nws. Ces yog li nws thiaj li khiav lawm ib ntus na, nws thiaj mus lawm ib ntus ces kuv ho nyob tsis tau rau pem no ces rau sab xeev thiab ces kuv thiaj ho mus nyob rau sab qab teb lawm thiab. Thaum no mus nyob rau sab qab teb ces npaj no ces kuv nyob sab qab teb lawm ces tseg cov tub sawv daws nyob thiab cov ntxhais sawv daws nyob rau pem no kawm ntaub kawm ntawv. Ces yog li no lauj, thaum no poj niam saib zoj kuv mus rau ntawd ces poj niam teb ntseg khoom kiag rov qab los nkag hauv tsev, rov qab los nyob hauv kuv lub tsev. Ces kuv cov tub thiab cov ntxhais ces muab nws laij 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 tawm los nws tsis tawm li ntag na. Nws hais tias nej twb yog kuv yug ces nej ua phem tag npaum ko rau kuv, es tsis muaj leej twg ua mov ua zaub rau nej noj, kuv los ua zaub ua mov nej noj xwb, kuv yeej mus kuv. Ces nws hais li no, ces kuv cov tub cov ntxhais lawv yeej tsis kam li, tab sis mas nws cia li los ua dev yeg leg nyob na. Ces nyob thiab nyob ces nws hu rau kuv ces kuv tias kawg nej twb ntiab kawg lawm, nws tsis kam ces kav liam puas chawj, nws nyob nws hauv ko tso, mam xyuas tus toj caij rau xwb. Ces nws cia li los nyob na, nws cia li los nyob ces o, npaj no ces nws cia li los tham Hmoob lauj. Nws cia li los tham Hmoob deev Hmoob ces nws cia li los muaj me nyuam lauj thaum no. Ces cia li los yuav Hmoob lauj, cia li los yuav ib yawg thaub ces cia li coj los nyob hauv kuv lub tsev. Ces sim neej no chim siab tshaj plaws na, ib tsoom me kwv tij Hmoob, vim yog ua tsis tau li cas, kuv los mus nyob deb lawm thiab kuv los laus lawm thiab. Ces kuv hais rau kuv cov me nyuam hais tias lub vaj lub tsev ko nej lub, es ua cas nej ua dab tsi li ko, es nej tseem tso tus txiv tshiab ntawm ko, nej niam tus txiv tshiab ko los nyob hauv kuv lub vaj lub tsev thiab, yog nej xav li cas lawm cov me nyuam no. Ces cov me nyuam hais tias me nyuam laij kawg nkaus, laij tsis laib tawm li lawm. Ces kuv niam yeej tias thov los so, daws cev tag los yog yug me nyuam tag, es nkawd mam mus nrhiav tsev nkawd nyob nkawd, nkawd yeej tsis nyob no na. Ces chim siab tshaj plaws li na, sim neej no yus tuaj nyob yus ib qho, es nws cia li coj yuav txiv es cia li los nyob pw hauv yus lub txaj na, es nej puas chim? Chim siab tshaj plaws na ib tsoom me kwv tij na. Muab hais txog li no, es muab hais rau sawv daws hais tias kuv poj niam deev hluas nraug kuv mus ntes tau, kuv yeej tsis ntaus ib ncuav pias los ib teg li. Kuv tsuas nug zoo zoo kom cia li muab nyiaj kho kuv xwb, tso nkawd mus nkawd xwb. Ces thaum no mus nplua tus txiv los yog nplua tus hluas nraug los kho kuv, nplua poj niam los kho kuv, kom nkawd mus nkawd, nkawd ab tsib mus sib yuav nkawd, nkawd mus ua nkawd lub neej. Hais txog ntawm kuv ces kuv yuav tsis tau nws lawm. Kuv ib tug neeg coj ncaj npaum li no, kuv yeej tsis ntaus poj niam ib teg, ntaus hluas nraug ib teg li. Tsuas mus txhom tau, ces muab nkawd coj los mus rau pem tub ceev xwm xwb, kom tub ceev xwm txiav txim xwb. Vim yog nws yuav tsis tau yus ne, nws yuav tsis tau yus lawm thiaj li zoo li no, ces kom tub ceev xwm txiav txim seb nws los kho kuv npaum li cas, thaum ub kuv yuav nws nqi tshoob nqi kos ntau npaum li cas, kom nws them nqi tshoob nqi kos, nws them nyiaj los kho kuv kom tag. Ho tus hluas nraug los saib tsis taus kuv, ces kom tus hluas nraug cia li los kho kuv, seb kom tej nom tej tswv txiav txim seb nws ho tuaj yeem tau li cas los kho kuv, muab nplua npaum li cas los kho kuv, suav raws txoj kev txoj cai no xwb na. Ces hais ncaj kiag tias lawv twb kho raws kev cai xwb ces lawv yeej kho yus tsis ntau na. Yeej kho me ntsis me ntsis kom yus mus yuav tau ib tug tshiab xwb na. Ces lawv muab tus nyuag uas hluas nraug ntawd nplua poob ob nyuag phav dollar los kho kuv. 200 dollar no ces thwm tau hais tias kom nws los kho kuv 200 dollar, poj niam los kho kuv 200 dollar. Ces nqi tshoob ntawd ces mam kom los them tag haj. Ces muab laij los ces poj niam them 200, hluas nraug them 200 ces ib leeg 400 los kho kuv xwb. Ces thaum no ces ho mam li kom them nqi tshoob nqi kos thaum ub es kuv mus yuav nws, ces mam laij seb raug li cas. Nqi tshoob nqi kos thaum ub kuv mus yuav nws, ces nqi hluas nkauj ntawd seb raug li cas ces mam muab ham qhov ntawd coj los rau nkawd them rau kuv no xwb na. Ces sim neej no chim siab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg. Xav zoj hais tias yus muab ntaus los yus yog ib tug qub nom qub tswv thiab, yus ho tsis xav ntaus thiab. Yus tsis ntaus, xav tias ntshe nplua tau nyiaj ntau, ua cas txog thaum kawg nplua tsis tau nyiaj ntau thiab, nplua li me me li ntawd. coj los kho yus xwb. Es txog thaum kawg kiag nws tseem coj tau nws tus txiv los pw hauv yus lub tsev thiab. Nej puas chim? Chim tshaj plaws li ua tsis tau li cas lawm xwb, vim yog tam sim no kuv a nyuj 61 lub xyoo, es ua tsis tau li cas lawm xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Yog txhob yog li ntawd mas kuv xav kiag tias nyiaj txiag tej ntawd kuv tsis yuav li ntag. Muab nkawd ntaus ib teem kom sab sab, ces kom nkawd noj qaib tsaws tshuaj kiag xwb ces nkawd pais nkawd xwb ntag no na. Tab sis ua cas yus yog ib tug qub nom qub tswv thiab, ces yus ua tsis tau li cas, ces kav liam puam chawj, es ua ncaj ncaj xwb tej nom tej tswv los lawv thiaj li tsis tas mib yus no yom. Ces thiaj tsis ntaus nkawd ib ncuav pias los yog ntaus ib nrig li txog kawg ua rau yus khib yus tag npaum li no, ua rau mob yus lub siab tag npaum li no, ib tsoom phooj ywg. Es yog nej ne, nej puas khib thiab? Yog nej ne, nej puas chim thiab? Nej puas pab kuv chim thiab nej puas pab kuv khib? Niaj hnub no kiag poj niam coj poj niam tus txiv los pw hauv kuv lub txaj, es nej puas chim nej puas khib nrog kuv khib? Kuv ces yeej xav lawv qab mus tsev es rov qab mus rho yaj phom xa kom ua nws plav tooj dhia pawg lug, kom ua nws ntshav ris sua rau no xwb ntag lauj. Tab sis mas txoj cai ua tsis tau lawm xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Yog txoj cai mus tau ces yeej hais ncaj kiag hais tias pais ces muab tua pov tseg kom tas huv xwb, ntiab kom tawm tsis tawm ces rho lub yaj phom twb nkaus pob ntseg xwb ntag. Kuv lub siab xav mas kuv yeej xav li no, tab sis ho xav tias kav liam puam chawj, yus twb ho laus los txog tim no lawm thiab, ces tsuav yus tsis pom tso kav liam lauj. Tej vaj tej tsev ntawd los muab rau me tub me nyuam khoob khoo lawm ces nws yuav coj los los kav liam, cia nws los so tag seb nws puas tawm lauj. Yog nws ho los daws cev tas nws ho tawm lawm los haj yam zoo, ho yog nws tsis tawm no los mam ho rov qab tso xov rau kom cia li tawm xwb no na. Es peb ua neeg nyob peb yuav tsum coj ncaj li kuv, twb yog poj niam kiag deev hluas los kuv tseem ua li no. Tsis tas li ntawd twb muab nrauj tag, muab sib hais tag los nws tseem yuav txiv los nyob rau kuv lub tsev thiab, kuv twb tseem ua siab ntev thiab kom nws los yug me nyuam kom tag, mas kom nws tawm, nws thiab nws tus txiv nkawd tawm. Nws tus txiv los tsis yog ib tug hluas hluas lawm thiab na, tus txiv yog ib tug laus laus, tej zaum tseem yog kuv tij lawm thiab, ua kuv tus me vam tooj no tij kiag lawm thiab ntag na, ib tsoom phooj tsoom ywg na. Kuv mas tseem a nyuj 67 lub xyoo yuav txog 70 xyoo xwb, ho nws mas ntshe a nyuj ntshe yog 70 xyoo nce saud lawm thiab, rau qhov tias nws tseem laus dua kuv lawm ne, plaub dawb paug nkag nkuj nkoos xwb thiab ne. Ces hais ncaj kiag tias nws tej zaum nws tseem laus dua kuv lawm, kuv mas kuv tseem hluas na, ib tsoom phooj tsoom ywg. Tam sim no khib siab tshaj plaws nyob rau hauv yus lub neej, tab sis ua tsis tau li cas lawm ces kawg kav liam xwb. Yog tseem zoo li thaum yus hluas ces yeej hais ncaj kiag tias thaum yus lub siab ceev ceev es yus tseem ua tub ceev xwm ntawd ces kuv xav tias tej zaum nkawd raug tuag lawm thiab ntag. Mus txog ntua ces ntshe caj phom twb nkaus rau ces nplawv npluav xwb ces kawg yus laib tawm kam los kav liam xwb ntag na. Tab sis mas yus lub siab ho, yus ho laus lawm thiab ces yus lub siab ho tsis tshua ceev heev lawm na. Tsis tshua ceev heev lawm ces ua li kuj yus ho lub phuaj tau lawm thiab, yus ho tswj tau yus tus kheej thiab, ces yus thiaj li tsis raug muab nkawd tua xwb na. Rau qhov tias koj xav tias yus poj niam no yog yus ib txwm them nyiaj los, poob nyiaj los lawm ntau npaum cas, cas hnub no nws cia li saib tsis taus yus, nws cia li ua no rau yus, ces koj tua los yeej tua tau li, dab yeej tsis quaj li. Tab sis mas ntshai txoj cai xwb es thiaj tsis tua. Muab tham rau nej sawv daws, mas muab hais rau nej cov poj niam hais tias kom nej ho hlub peb thiab, peb hlub nej npaum li no lawm. Es leej twg ho hnov kuv zaj, kuv Vam Tooj zaj me ntsis lub neej no no los ho nrog kuv xav thiab. Nej xav tias kuv yeej ruam los kuv yeej ruam thiab ne, kuv siab yeej ntev thiab na. Yog kuv siab tsis ntev ces yeej hais ncaj kiag tias muab nkawd tua pov tseg ua ntej lawm. Tab sis mas yus siab ntev thiab, yus los yeej uv tau thiab. Es sib nrauj tag los nws tseem los nyob yus lub tsev thiab ces yeej hais ncaj kiag tias yuav txiv los nyob yus lub tsev thiab ces yeej yus siab zoo kawg nkaus li lawm na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Nws hais ntawd yus ho tuaj nyob yus ib qho lawm thiab no ces tsuas yus tsis pom xwb es kav liam. Es muab tham tso rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom me phooj ywg sawv daws mloog ua lub siab ntev thiab. Nej tus poj niam twg txawm hais tias txawm ho mus deev hluas nraug, Li no los tus ua siab ntev tau los a tsis ua, ho tus ua siab ntev tsis tau los a tsis muab tham, a tsis muab ntaus teg puav los yeej tsis ua cas, nej tau muab ntaus kwv kwv xwb. Nej ntaus teg puav, yog nej tias li cas muab nkawd nplua los kho yus xwb no ces txhob muab ntaus hnyav thiab na. Ntaus teg puav xwb ces kom zoo yus lub siab xwb. Ho nej muab ntaus ntau dhau lawm no los koj tseem yuav raug tim thiab, koj yuav hais tsis laib nyiaj thiab no na. Yog tog thaum nkawd rov qab tig foob yus lawm ces yus yuav poob nyiaj kho nkawd thiab no na. Mas nej txhob muab ntaus haib haib, es muab ntaus thab ma das xwb, kab li puas chaw ntaus ib nrig xwb xij, kom raws txoj kev txoj cai xwb, es zoo li niaj hnub no kuv xwb. Es yus mam los nyob yus, yus mam los yuav yus ib tug los hlub yus na kwv tij. Yus niag ntawd ces yog tus yuav tua tau yus na. Koj muab xav kiag tias nws tua tau yus thiab deev tau hluas nraug, nws deev ntau ces nws muab yus tua pov tseg xwb os na. Nws deev thiab deev, deev thiab deev, deev ces koj tsis paub los ces tej zaum nws los ua zoo rau koj ces los tua qaib rau koj noj ces nws tso tshuaj koj ces koj cia li tuag lawm xwb na. Ces tas li na. Mas kom peb ceev faj rau qhov no na ib tsoom me kwv tij Hmoob na. Peb poj niam mas yeej hais ncaj kiag tias tus tua tau peb tshaj plaws. Peb seem tib neeg tsis lam tua tau peb poj niam ib sim neej na. Rau tias yeej muab saib los mus rau ntau ntau tiam los mus no, tsis muaj ib tug tias tib neeg tias yuav mus tham hluas nkauj yuav los mus muab yus poj niam tua pov tseg li. Cov los muab yus poj niam tua pov tseg tej ntawd ces yog cov quav tshuaj quav nees, cov no thiaj li los tua tau poj niam me nyuam pov tseg xwb. Ho poj niam ces yeej hais ncaj kiag tias yog tham hluas nraug hnub twg ces koj tuag hnub ntawd li na. Peb Hmoob, peb cov tib Hmoob tib neeg peb tsis lam zoo li ntawd. Koj mus tham tau hluas nkauj los txog tsis sib haum los sib nrauj nyias pais nyias xwb. Tsis muaj qhov yuav los tua koj tus txiv. Yav ntuj thaum ub kiag, twb ua dab neeg, ua neem ne, xam maj tham hluas nraug, xam maj coj tus hluas nraug los rho ntses hlau npuj tus txiv taub hau, tus txiv xam maj tuag ne. Thaum ntawd lub sij hawm thaum ntawd mas tsis muaj tshuaj na. Lawv twb ua nam tawm ne, xab lawv twb ua nam tawm ne yom. Mas muab hais los mus txog poj niam ib txwm phem li ntawd. Es kom peb kwv tij Hmoob, nej leej twg tus poj niam mus deev hluas lawm los nej tau muaj xab tib thiab. Tam sim no peb muaj tshuaj ntau ntau ntawd, nyuag tshuaj xam num, nyuag tshuaj ntxuav nyiaj, nyuag tshuaj ub tshuaj no ntau ntau. Es yog nej tus poj niam mus deev hluas, nej tus poj niam ua zoo zoo rau nej ces nej tuag ib hnub xwb na. Yog nej paub ces tsum soj tsum ntes kom tau, yuav tsum muab nplua nyiaj los kho yus xwb, muab laib tawm xwb, qhov no ib qho zoo na, ib tsoom phooj tsoom ywg. Es yog li no kuv zaj me nus neej neeg tu siab chim siab, kuv Vam Tooj muab hais coj los tso tseg txij li no. Muaj zaj tshiab mas rov qab los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem yav tom ntej na ib tsoom phooj ywg na. Yog li no peb mam sib ntsib dua zaj tshiab nawb mog.